Kigin Ni, July 25. Tuni a ding Samuel nihna a lian 18, a neu 12 pan 18. Absalom in ama nuntak lai-in khuampi khat phutin, tua khuampi ama min tamin phuak hi. Samuel nihna a lian 18, a neu 18. Kei a ding hi lo, Pasian a ding. Tanglai Pharaoh kumpi Rameses nihna in amah le amah kithupisak lua ahih manin, amah kipahtawi-na in innpi tampi tak lam a, tuate sungah ama pumpi lim etteh a kibawl mualsuang le singkhuam tampi kihel hi. Rameses milimte lakah suangsan tawh kibawl pi 36 sangin tan 83 gik khat om hi. Ahi zongin tua a kiphatsak kumpipa pen teekna tawh kipelh tuan lo a, a sih ma-in hanatna, guh le tang natna le lungtang natsau cihte tawh si hi. Ama milim le mualsuangte tawlkhat sung kip ding ahih sam hangin a si thei namte hihna tawh amah zong si hi. Kumpi David tapate lakah Absalom in amah a kiphawk nading khuampi khat phut hi. A beisa huna dahna thu hanga hehnate le angsung ngimna i satsuahna tawh khangno Absalom in a pa kiang panin Israel mite lungsim guksak sawm hi. Himah le kumpi tokhom a tuahsim sawm ciangin Pasian in a sathau nilh David le a galhangte sangin a hatzaw dingin phal lo hi. A tawpna ah ama ciampelna hangin thahna thuaka amah phawkna khuampi a om lai sam hangin guallelin si hi. Ei hong kiphawk nadinga khuampite phuhna hitaleh, kiphatsakna tawh ei lunggulh teng cin nadinga nasepna pen a hoih tawh kikhum khol lo hi. Tua sangin kiniamkhiatna tawh Pasian na semin amah i it takpi le Topa ompihna sungah i hihna manin lungsim nopna i ngah ding hi. Metlawh dinga nuntakna le ei a ding beka sepna pen bangcia guaksuak thei maw ka hi hiam? Kiniamkhiatna tawh Pasian na sem cih pen bangci nam hi ding hiam? Vanglian Pasian, itna le kiniamkhiatna tawh nang na hong semsak in. Nangmah bek biak dingin